Karateko, Nela Dimwela Congo. Muna kese mayangi mafuana minkunga makinu yentevolo divanga menenge mukindi wowo kiandinga ngudi koloka baki dimpova fumo Robert Luke Banambala venembuta diambu yentsasa lumbu kyokyo teleu kinkimba chocho kia mzaya mvi machitadi dindinga chikongo tutelevo Institut International di Chikongo tufitizaya mtetevo ki sadulu ovo kimwene lumbu wa muluvelu wa tata Didier Kembela kasili moko. Yani mtuadi si wantete wa chimvuka chaki kia Institut International la Chikongo. Yani wabuta njinu zozo. Yani mpewa tuvana njinu vo tulenda sada kutuzi eta general zandinga Chikongo. Institut International Chikongo itali di mambo ma Chikongo. Boy tufeti tatamana lunda Chikongo bwei tufitilenda kyotombola ye bwei mukuma cha Chikongo tulenda tombola bantu comment faire de Chikongo un patrimoine dont tavuva bo ilenda kala wonso entrepreneuriat culturel bwei tufitilenda butsila mbongo tukaninga Chikongo mama yingi tusala kanti makala ngantete ma swe kama mu WhatsApp mu groupe cha nene tuvuidi cha Etat General ya ndinga Chikongo imuna tuyambiliranga ibantu bayingi tunankama yayi makumatanu ye sambanu bemba sambanu iba untete tutanwana bau mebubu bisali byo tusadi byanski libonika kunganda votu mani sikikimpa kila kiluti liwonu benu rusai kitimamba tumeneluta ko betu salaka tusadidi mfimpulu ya mambo benu fitilenda yosala. Alors en février tout prévoir voyage nous insisita nous madame de recherche et documentation mais votre ça dit état général de Chikongo bantu betakoteka nima kabazole kyo vovako kabvele kyo vozole vana lukumuko musavo Chikongo cha kota mobiro lo vovakyo kondateka solo avova Chikongo wena mu voyage munzila wena vovi Chikongo kamitamone kadiakako bantu bakanga mene mundinga zankaka bonto kifalanse lingala do 4 à 5 mois kala ye mwawa wini ainene bo subatele ngukuna ke beno laudi na yenda mdado widi kuna wonu mebo bankaka kabalenda ba fioti sibakala yetu kuna etage nozo zitakwiza de mresto sola mintu ka bien maonso makongo central muvwanda yefimpa mapa muna kati kia sikola kia nene kuna ISP ngiambile lutidi kuna tuka zimbuta zobatwa disanga kimvuka kia nene kia besi Kongo kia ndinga Kikongo milongo nki yepe bampangi batukidi mubifulu biampila mumpila mubuna mbuta sambalunungu umusi muna zinkangu kafotele nwako wena vantuala kivovolo matono kabeno unu nzayo mvimba mkembila ina lumbukia ndinga yoto butulwa vole mu français vo langue maternelle ndia mudia kiesa mudia beto e beto tubakiri lumbukia unu mu vila ndinga to Kikongo kati Kikongo mu vila kina mu katika province mu katika Lamu keto kia Congo central bana ba komene vuba ndinga zankaka mudiodio beto tumweni vo futula Kikongo bara fuluken Kikongo ndinga lusitu ndinga feti longo kwa bana idina tu sangane unu vava tukutakane vava mvuvela ndinga Kikongo. Comptons-vous mungonda kia le 21 février nzaya mvimba ikembelwanga mulumbu kia ndinga ungudi boncho bobo mbuta savan andrengi na mau longoki kuna ISP ya niveau pila lumbuki lutidi kunima nkinzi songele kiese kiani ye manyongo mukuma kia ndingani mono pengina wayanga la take jeune lumbuka unu kikele lumbuka kiesi muna beto ba jene tunatanga kukambanza ngungu mumo na lumbuka unu lukuta kanu lwan pila yoyo lukele mu Kikongo bavovele Kikongo kindibu kiyombe pebya bionso no bikele bya ludi bambo tekibeni tuyangalele mu pasivo ndinge to yenda kutuala kadi babingi kabena zayadi ya ndinga ya tsiko ba kuminika ka français anglais lingala
katuzoleledia kikongo ko si tu beto ba jeune katuzoleledia vova kikongo ko muvova kikongo tsoni me unu kibeni kikele lumbu kimosi kya kiese bato mene kutuzaisa visulu wa kikongo kifunu kikongo ku Kongo dia kati nkinzi uo kadiluta kenenge mumpambaku ku Kongo Central kuna vata dia Mbanzangungu diodio lumbu di lutidingi mungiambila kia sabala kia le 21 février 2026 landi la lumbu kyokyo bantu batatu bakelenge vana mesa kotwala nkangu mbuta diele yame mbulukele ntwa disi kia kimvuka yoyo mbuta Robert Lukebanambala umosi kia mintwa disi Yembuta Fidel Ntinu Sonde Lungi kuna ISP tusimini na ebu makulu mantikidingi muna yimbila nkunga wa ntete wa kukongo diakati nkangu wa bidi zituki di malo mpasi mudia biuvu mukuma kia mvila kani kia ndinga ngudi bambuta bauvo vidi salu santu inantanga kinkulu lusakumunu yendinga muunu kiaki ndinga kikongo dia ikantsoni muvova kwa nkangu mu raison économique, politique et sociale qui est français, anglais ye kingala wena luve kwa mwana Kongo kalunda ndingani ungudi Arnold de Zanzala Rateko Mbanzangungu.